Hola amigos, bienvenidos sean a otro video del canal. El día de hoy tenemos un teclado muy especial, es el Keychron K2 en su versión número 2. Así que vamos a abrirlo. La novedad de este teclado, o lo que lo hace diferente a los demás, es que regularmente la retroiluminación RGB suele estar presente solamente en los teclados que son alámbricos. Es decir, se le conecta, aquí tiene un puerto USB-C, lo conectas directamente a la computadora y funciona como cualquier otro teclado normal. Y ese teclado, con la batería que cuenta, puede durar hasta 7 días según lo dice la caja, pero en mis pruebas yo creo que puede durar hasta semana y media si lo apagas en tiempos en donde no lo uses. Hay un tema por ahí que no está tan padre, que es justamente que cuando el teclado entra en modo de reposo, tarda un poquito en despertar y volverse a conectar a la computadora. Esto es algo que puedes desactivar, incluso bajar la intensidad de las luces cuando no lo estés usando o apagarlas completamente. Así que puedes extender la vida de la batería del teclado tanto como tú quieras. Hablemos de sus especificaciones técnicas. Aparte de que cuenta con retroiluminación RGB, es un teclado de 75%, también conocido como un teclado de 84 teclas, y eso quiere decir que justamente del lado izquierdo no contamos con esas teclas numéricas que solemos tener en los teclados de escritorio, es decir, los números del 1 al 10, incluso algunas flechitas, algunas teclas de función que podemos tener de ese lado. También tenemos Bluetooth 5.1 que le ayuda a ahorrar energía. Contamos con espacio en memoria hasta para recordar 3 dispositivos, es decir, puedes conectar tu computadora, puedes conectar tu celular, puedes conectar una tableta u otra computadora. Cuenta también con el marco de plástico, tenemos una versión que cuenta con un marco de aluminio, eso lo hace mucho más pesado, también lo hace más duradero, pero también lo hace más caro. Algo muy especial de este teclado es que es un teclado mecánico, es decir que cuenta con switches, los cuales le dan ese sonido como de clic, ese sonido como de estar presionando un botón físicamente, y eso también es el distintivo de los teclados mecánicos. También este tipo de teclados son usados para gaming, pero en este caso este teclado se vende más como para programadores. Antes de hablar más de esto, quiero que pasemos a escuchar el sonido que hacen este tipo de switches. Algo que debes de tomar en cuenta es que son muy ruidosos. Si trabajas en una oficina con tus compañeros, si trabajas incluso en casa y trabajas toda la noche, es algo que debes de tomar en cuenta porque puede ser molesto para otras personas. Hablando un poquito más de la retroiluminación RGB, contamos con una tecla dedicada que nos va a permitir cambiar a varias formas juegos de luces que trae el teclado por defecto y que le da un aspecto un poquito más de gaming. Ahora, regresando a lo que hablábamos hace un momento, que era que este teclado está más específico a programación más que a gaming, ahí te va por qué. El alegato de que este teclado está más enfocado a programadores es justamente porque es un teclado inalámbrico y también cuenta con la distribución americana. ¿Qué significa esto? Significa que las teclas como por ejemplo la ñ no van a estar dentro de este teclado y asimismo las teclas que conocemos de los símbolos van a estar en distintos lugares. Mucha gente dice que la distribución americana es muchísimo mejor para programar y tienen un poco de razón, pero no es algo totalmente verdadero. Tú puedes programar perfectamente en un teclado latinoamericano, en un teclado español, sin ningún problema. Sin embargo, en la distribución americana, los símbolos que usamos en programación suelen estar más a la mano, pero si me pides mi opinión, realmente no es algo que valga la pena o por lo cual tienes que comprarte este teclado en específico. Este tipo de teclados la verdad es que no son nada baratos. Su precio actual ronda aproximadamente en 2,200 pesos mexicanos y sí, es un teclado caro. Incluso este teclado es barato a comparación de opciones como por ejemplo HyperX o Razer, que están más enfocados en gaming, que están más enfocados, incluso son resistentes al agua y entre otras cosas. Sin embargo, este teclado lo que tiene de especial es la sensación y la diferencia que hay al escribir en sus teclas. La sensación es muy buena,
la respuesta es muy rápida. Y otro tema a considerar es que este teclado es sumamente grueso. ¿Qué quiere decir? Que el momento de escribir, si no tienes un buen soporte, puede llegar a dolerte la muñeca, puedes llegar a tener problemas de túnel carpiano, y en ocasiones, por ejemplo, en el que tengas que trabajar durante todo el día, si no cuentas con un reposamuñecas o si no cuentas con un buen espacio en tu escritorio, te puede llegar a dar este tipo de problemas. Dejando a un lado el precio, ¿recomendarías ese teclado? La respuesta es sí. Yo trabajo alrededor de 7-8 horas frente a la computadora programando todo el día, y puedo decir que al ser algo que uso una tercera parte de mi día, es algo que vale la pena. La escritura es más precisa, la sensación es muy buena, la experiencia también es muy buena, y yo creo que si inviertes en lo que usas todos los días, la mayor parte de tu día, vas a hacer tu trabajo más fácil. Así que te lo recomiendo si te gusta ese sonido clicky, si te gusta la retroiluminación RGB, si estás pensando en usar un teclado que puedas usar tanto con tu tableta, con tu computadora o tu celular de forma más fácil. Si te gusta ese sonido clicky, ve por ese teclado. Si te gustó este producto, en la parte de abajo vas a encontrar el link hacia Amazon y puedes comprarlo directamente con este link. Con esto apoyas directamente al canal, y también considera suscribirte, considera dar like a este video. Y pues bueno, eso es todo. Si tienes preguntas, si tienes dudas, escríbelos aquí abajo en los comentarios y voy a tratar de responderlos. Nos vemos en el siguiente video.